Taqsiṭ tamezwarut i bɣiɣ ad tt-id-ferqeɣ yid-wen, fkiɣ-d kan tazwart dagi, mais tella yiwet n teqsiṭ deg wawal n Sidi Ṛebbi i ɣ-d-ittxebbiren akkagi. Di teqsiṭ-agi ad d-naf belli llan kra, llan sin d iderɣalen, usan-d ɣer Lmasiḥ. Imi d-usan ɣer Lmasiḥ, ssawalen-as neɣ ssutren-as, ɛeggḍen ɣer ɣur-s. Acu s-nnan-as i Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Ṛṛeḥma-nneɣ, a mmi-s n Dawed, ṛṛeḥma-inek fell-aneɣ. Di Matyu 9, iqqar-d neɣ yessawal di tseddart-agi, ixef wis 27, acu d-iqqar? Yenna-yas mbeɛd après Yasuɛ Lmasiḥ mi iruḥ syenna, ḍefren-t-id sin iderɣalen ttɛeggiḍen ar ɣur-s. Izmer ḥal kečč ass-agi telliḍ di liḥala-agi, ad tettsuɣuḍ, neɣ tusiḍ ɣer Lmasiḥ ad tettsuɣuḍ taṣebḥit-agi. Qqar-as Sidi Ṛebbi, acḥal ayagi liḥala-inu tugi ad tbeddel, am iderɣalen-agi d-yusan ɣer Lmasiḥ. Mi yettkemmil iqqar Sidi Ṛebbi, acu qqaren? Qqaren-as, a mmi-s n Dawed, ṛṛeḥma-inek fell-i. Izmer ad kečč taṣebḥit-agi, c'est la même chose daɣen. Qqar-as Sidi Ṛebbi, di liḥala-inu, ṛṛeḥma-k ɣef tudert-inu. Di liḥala-inu, ṛṛeḥma-k ɣef teswiɛt-agi i ttidireɣ. Liḥala-inu, a Sidi Ṛebbi, ɣef lehlak-agi i yi-iṭṭixxar. Ṛṛeḥma-inek ɣef teswiɛt-agi. Ṛṛeḥma-inek ɣef liḥala n twacult-iw. Ṛṛeḥma-inek ɣef liḥala n mmi. Ṛṛeḥma-inek ɣef liḥala n wayen ttɛiciɣ. Ẓul taẓallit-agi, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, Ṛebbi imi teqqareḍ ar ɣur-s, Ṛebbi ad ak-d-yerr i teɣri. Ṛebbi ad ibeddel taswiɛt-inek. Ṛebbi ad tt-ibeddel. Wagi d Ṛebbi. Mi Lmasiḥ yenna-yasen, imi yekcem, d acu sen-yenna? Ikemmel, iqqar-as, ixef wis 28. D acu ara wen-xedmeɣ? Tumnem d acu tzemrem ad wen-xedmeɣ? Tumnem d acu zemreɣ ad wen-xedmeɣ? S tidet a Sidi. S tidet a Sidi, bɣiɣ ad txedmeḍ deg-i. S tidet a Sidi, bɣiɣ ad txedmeḍ deg-i. S tidet a Sidi, bɣiɣ ad txedmeḍ deg-i. Bɣiɣ a Sidi ad txedmeḍ deg-i. Ixef wis 29, d acu d-iqqar? Ini-ak yennul allen-nsen imir kan. Acu yeḍran? Dɣa imir-nni uɣalen. Ixef wis 30, iqqar-ak, taseddart tis 30, iqqar-ak, ldint-d wallen-nsen.